Da meu temps vevans il sentiment quels che fan buc endretg ston ir el chisti da Schluein. Vevi num a casa, ussa sti fas lu buc endretg e mettin nus tei el chisti da Schluein a scola. Yeah. For me, it meant a really big dream coming true. Für mich ist es ein wirkliches Geschenk. Und ich wünsche mir einfach, dass oh, es wäre so schön, wenn noch einfach noch mal 10 kleine Firmen. Das wäre wirklich super. Also quei absolut in cletg ed jeu vai grond plascher da quella casa, dalla glieud che nen, dalla resonanza che nus vain in denter l'auter, dalla resonanza che nus purtein on da quel Löwenberg, e quel sa propi un chi sa sche bien ina massa creu jeu. Ganz persönlich ist es für mich natürlich eine Herzensgeschichte, dass ich da dieser Region etwas geben kann, dass etwas läuft. Das Gebäude selber ist eine wunderschöne Lage. Es ist eine interessante Architektur. Aber ich glaube, das Gebäude ist für mich mehr ein Mittel zum Zweck, etwas daraus zu machen. Ein Gebäude als solches ist ja nie eigentlich etwas, das selber lebt. Es lebt durch die Leute, die drin sind. Ralf Schläpfer ei iniziant dil Surselva Impact Lab. L'uniun che ha surpriu il casti da Schluein avant treis onns per dar in datgea ad interpresas giuvnas, schinumnos start-ups, mo er ad artistas ed ad artists. Wir haben am Anfang ein Konzept gehabt, das ganze Haus können auf einmal sanieren. Wir haben festgestellt, das würde etwa 5,5 Millionen kosten und haben dann doch müssen das etappieren. Wir haben jetzt eigentlich einen sehr pragmatischen Ansatz. Sobald wir wieder Geld bekommen, Geld gesammelt haben, tun wir wieder ein paar Räume renovieren. Wir sind jetzt da eben dran, die zwei grösseren Räume im EG zu renovieren. Mo er renovau resta il casti ina tgea historica, ni in tempel da glas sco ins semetta forsa avant in ambient per start-ups. Da ist es ein altes Gebäude, das soll alt gelassen werden. Und die, die hierher kommen, die verlieben sich meistens sehr schnell in das alte Gebäude und die alte Substanz. Aber es ist etwas ganz anderes. A quels che oz qua in studentas e students dall'America dil Sid cun in agen start-up. Els han preschentà lur idea da fatschenta als liungs, far in pitch. Ils liungs in umens e dunnas cun experientscha da vita che han sez in emanu ina fatschenta. Ils giuvens survegnan forsa in cussegl, aschi va bagn er in nov investur. Okay, very good. Questions? Jeder von uns Unternehmer hat gemerkt, dass er auch mal geholfen worden ist von älteren Generationen. Und ohne das hätten wir unsere Firmen auch nicht können aufbauen können. Und ich glaube, es ist jetzt auch unsere Zeit, auch etwas von diesen Erfahrungen, von dem Beziehungsnetzwerk weiterzugeben an die nächste Generation. Wir fühlen uns mit denen verbunden, weil sie eben auch ihren eigenen Lebensunterhalt verdienen. Und das ist immer hart. Man macht zwei Schritte vorwärts, wieder einen zurück. L'idea da fatschenta da Valeria Boner per exempel in dinamo per cargiar telefonins cun ir cun velo. We transform human power into life-changing opportunities. Interessant, ed il collega lavura vid in nov sistem da e-bike. I have a question. Most of these bikes usually have disc brakes. How do you solve that problem if you change your wheel and you have these multiple vendors of disc brakes? Dumondas criticas, inputs, tut quai gida, e quai ei quai ch'ils liungs san porscher. Ja, also es hat einige interessante Sachen gehabt. Also ich glaube, einige werden, etwa die Hälfte davon, glaube ich, die machen ihren Weg von denen. Oder? Jetzt, das Investment ist natürlich nochmal eine andere Frage, ob ich jetzt investieren Das ist vielleicht nicht meine Branche, ich kann dort gar nicht viel dazu beitragen. Aber ich glaube, also wenn ich mich in ihre Lage hineinversetze, glaube ich, aus einigen kann etwas werden. En mintga cass nizzegia la generaziun giuvna il barat culs liungs. Networking ei plaid magic. We started in 2020 when we were 16 years old, and we were learning all at the same time as doing. So it's always great to have insights from experienced people in their areas. I am part of the START Fellowship Accelerator Program, and there they told us about this amazing place, a place where we can come, pitch our idea, and also receive feedback and see more about this European space environment. It's also good to be close of people with experience that can connect you with other people that also have more fit with what you are doing. 40 liungs datti, interprendiders, cussegliaders d'interpresa. Els han ina relaziun dalla regiun, ina savun d'habitaziun forsa, mo paucs ein ord la regiun. Quei cunesce els, els lessen dar anavos enzatgei da lur success als giuvens. Energie und Naivität geht häufig Hand in Hand. Oder? Also wir sind auch mal jung gewesen, haben viel mehr Energie gehabt, rennen gegen die Wand, oder? Und dann muss man wieder, irgendjemand muss einem ab der Wand kratzen, damit man wieder aufstehen und weitersäckeln. Oder? Und das ist genau das, was uns passiert ist. Das ist das, was der nächsten Generation eben auch wird passieren. Von Luis hauptsächlich. Hauptsächlich, ja. Das passt von mir aber ganz wenig. Tut in oter mund en la quarta alzada di Löwenberg, qua ein las artistas ed ils artists da tgea. Nov ein en tut, quasi tut ils ateliers ein occupos. Ich bin also sehr die andere. Sorry. Grande. Voll gut. Der Donnerstag hat bis jetzt am meisten Leute. Aber wegen offener Atelier. Ja. Hast du etwas Arbeit, das du ausstellen willst? Ja, ich glaube. Ich habe jetzt, weißt, die von Bad Pfäffers. Wo Ja. tun die dann ausstellen? Im Gang? Wir haben so einen schönen Gang, dann ist einfach zugemüllt. Tun wir schauen, dass wir den Gang noch schön machen in dem Fall. Finde ich super, aber wollen wir dann gerade einen Termin abmachen? Wie sieht's aus? Phil Lofthouse ei pictur. El ei oriund da Yorkshire, ei nord dall'Engaltiara. I moved to Switzerland in 2002 and needed a job, so learned to teach English. I studied art. In 2019, I stopped full-time English teaching, changed roles with my wife and became a house husband. And was hoping to be able to get back into my art, which was always closest to my heart. And then I got a message saying, ah, there's a space available. Are you interested? And it came just at the right time for me. You know, I've always dreamed of, you see, the massive industrial studios in New York and in Berlin and these empty industrial buildings that are used for studios and for work. There's very little of that around here. We don't need anything else. This is perfect. Ja, ich schaffe sehr gerne allein und lieber allein, aber natürlich braucht man etwas Kontakt zwischendurch. Und das sind tolle Leute. Und wir haben Spaß und lustig zusammen. Cun sia famiglia stat Phil Lofthouse a Castrisch. Ed ei prest mintga gi vid il luvrar a Löwenberg. Es hat eine besondere Stimmung da im Haus. Etwas gruselig manchmal, aber es gehört dazu. Hat es einen Schlossgeist? Ja, es könnte sein. Ja, und allein hier oben zu sein am Abend ist schon, es ist schon ein großes Haus. Ja, ja. Aber wunderschön. Mein Name ist Delia Suser. Ich bin freischaffende Künstlerin. Seit einem Jahre jetzt in Graubünden. Delia Sulzer ha fatg midada da Turitg en Stussavgia per a Toi Marcea cun las muntognas. Ja, ich muss es zuerst bügeln. Das geht so nicht. Wo machen wir das? Ich habe genau in dieser Region gesucht. Ich habe gewusst, ich möchte zur Selva. Und habe das aber nur über eine Ausstellung in Chur nachher überhaupt erfahren, dass es das da oben gibt. Und dann ist es anschauen und dann hatte ich schlaflose Nächte. Weil ich so fest darauf gehofft habe, dass sie noch ein Zimmer haben. Ich weiss noch, als ich in diesen Raum hineingelaufen bin und gedacht habe, der wär's. Und dann habe ich gedacht, aber den komme ich sicher nicht über. Und jetzt bin ich da. Ad ascheia ei uss era ella part da quei biotop tranter art e mund da fatschenta cun num Löwenberg. Start-up so im Sinn von etwas Neues auf die Beine stellen und etwas tüfteln und Sachen herausfinden und erfinden, ist ja auch ähnlich wie, oder habe ich das Gefühl, ist ähnlich wie das, was ich mache. Ich bin am Sachen suchen, am herausfinden und am Suchen. Also, als ich das auch gehört habe am Anfang, das war ein grosser Faktor, wieso dass ich gedacht habe, ja, unbedingt, ich möchte da hin. Es tönt neu, es tönt frisch, es tönt innovativ. Ich möchte Teil davon sein. Ich hätte Freude daran, wenn der Raum noch mehr gefüllt wäre. Weil er ist da, er ist auch schön und es darf ruhig noch mehr Leben da. Aber im ganzen Gebäude hat es noch mega Potenzial. Oz ei il casti da Schluein in spazi creativ, schibein sil camp dall'art sco era sin quel da interpresas giuvnas. Mo l'istorgia dil casti va liunsch anavos. S'udir s'auda il casti da Schluein ei uestgia da Cuira. Ina fundaziun ha menau il casti tras ils davos decennis ed ha ussa surdau il casti ei dretg da biagier all'Uniun Surselva Impact Lab, eis liungs da Schluein. Nus savevan buca tgei pigliar a mauns cun quei baghetg. Ed investavan mintg'onn doch millis e millis per in baghetg vit. Ed aschia ei quella, quella damonda stada a nus fetg emperneivla che nus vein saviu surdar quei per zatgei. Buca ch'jeu mez hagi giu l'idea che quei detti, che quei funcziuneschi, aber ei semuossa ch'i funcziunescha. Ei han investau in bienton el baghetg sez sin lur cuost ed ei marscha zatgei cheu ora. Blers documaints dil casti datti buca pli, e quai ha da far cun l'istorgia. Probablamein il dudegiavel tschentaner ha la famiglia da Löwenberg biagià il casti, mo el ha adina puspei midau possessurs. Ils 1685 ei il casti arsgiau in empremia. Puspei biagià sai il gnir nezegià sco scola per buobs, sco sedia d'in uorden da missionaris. Ils 1889 ei il casti arsgiau ina savundia e gnir biagià sai angenea. El ei iu aschia da Cuira e daventò ina tgea d'orfans cun scola per giuvenils. Davent ils 1972 ei il casti sto vit. Ils 1988 ei il casti daventò in center da transit per requirents d'asil. Quei ha schon dau empau controversas, yeah. Also la suprastonza da lezzas uras, la suprastonza da Schluein ei buc grad stada incantada da quell'idea. El cumün da Schluein nu voul ningüns asilants. L'uffizi social dal chantun Grischun es pel mumaint aint illas strettas. Dürant il mais schner es il number dals asilants stat bler plü grond sco spettà, in tuot sun quai pel mumaint nempe 1050. La chasa Löwenberg a Schluein, chi appartegna a l'ovas-chia da Cuaira, füss adattada per allogiar circa 150 persunas. Il possessur es d'accord, la suprastanza cumünala da Schluein però na. Nus anflein che 60 asilants en ina vischnaunca da mo 400 habitonts ei buc supportabel. Mo tut la resistenza è stada per nuot. Inagada ha il cantun giu interess da surprender quei ed ei offeriu in pulit bien tscheins persuenter. Dall'autra vart savevan nus buc tgei far cun quei baghetg. Lu igl intent che quella casa ha giu duront bia onns da dar pia in suttetg a glieud che stat buc schi bein cheu, vein nus era viu en quei tgi ein ils orfans da nos gis, lu ils fugitivs, ils asilants. Ad els impegnis ils requirents d'asil. Pils proxims 30 onns ei il Löwenberg sto in center da transit. Ed jeu sto dir che quels da Schluein han purtau quella, quella instituziun tut quels onns ed han mai ussa fatg si tgei encunter. Plitost aunc in tec giu relaziun cun certa glieud ch'era si leu. A cur che las vallas da Schluein eran puspei vidas, eri prest empau curius. Quei che nus vevan era gia bia famiglias che mavan così giu als affons, ciao, hallo. Jetzt cosa buc metter avon, ei. Nu, meinsvart cheu, in che vegn cheu mintga ga cu nus figein lenna, in che vegn a gidar nus. Tip top. A mi maunca forsa schon in tec, perquei che nus vein giu bien contact cun els, cun ils giuvens, cun las dunnas e cun tuts. Istorgia en quellas istorgias dil Löwenberg. Mo istorgias vivas, per neater l'Yvonne Genal, ina dallas artistas dil Löwenberg. Durant miu studi vau fatg ina lavur su da Löwenberg, aber lu piuttosto dels, also bu piuttosto dels cussedents che eran cheu, che era fugitivs sur varga 30 onns è questau quei center da transit per fugitivs e quei era massa glieud, aber bia famiglias. I cuschinavan ensemen, i vevan tut spezial frietg sco naturalmein cun sei en in'autra tiara, ne Fredi, di adina da spezzereias ch'ins enconuscha buc, da, da recepts ch'ins ha mai udiu, quei, yeah, quei era schon propi, ins udeva els affons che cantavan ensemen, quei ans regorda bein. I vevi prest dapli vita che quei che oz. Ah gie. Dapli veta, dapli friads, dapli caneras, gie, na, scadin cass, gie. Sche gie, jeu quei los vivi halt en in'autra moda. I vive pli el zuppau, aber i vive mintga stanza ha ina veta, quei tieu, mintga stanza sia atmosfera ed ha siu, siu esser. 3 Milliliter Red Fruit. 3 Milliliter Red Fruit. Er quei ei Löwenberg. Nicht mehr als zwei Tropfen. En la stanza da Serenezza, la firma giuvna da Alexander Ernst, el inventa bavrandas e nutrimaint fermentò che duess far bagn e dar energia. La firma ha fundò da curt. El è in classic Startup. Ein Startup ist etwas, was schnell wächst. Und das war mit der ersten Firma so. Da haben wir auch fermentierte Getränke gemacht und, und äh, noch ein paar andere Spezialitäten, hauptsächlich für den Premium-Markt. Und das ist sehr, sehr schnell gewachsen. Das ist fürs Löwenberg eine Erfolgsgeschichte, unsere erste Firma, weil ähm, das ist immer das, was sie sehen wollen. Du gründest etwas und dann innerhalb von, also wir haben das 15 Monate und dann habe ich schon wieder einen Teil verkauft. In den 15 Monaten hat die Firma ja, ungefähr 20-fach an Wert gewonnen, oder? Und, und, und das ist typisch für Startups. Das Löwenberg hat ja diesen Verein mit den Löwen, oder? Und das sind alles ähm, finanzträchtige Herren, die dieses Ganze hier bezahlen. Oder? Das, das, der, der Gemeindepräsident von Schleun ist der Präsident hier und der hat das irgendwie dem Bischof für einen Stutz abge, abgenommen, aber er muss es unterhalten, also Heizung und, und all das, und Elektrizität, Internet. Und, und die zahlen das mit ihren Mitgliedsbeitrags, irgendwie 10.000 im Jahr oder so. Und die Startups, die werden subventioniert, einerseits, dass sie sehr günstig diese Räume kriegen. Also so ein, ich zahle für dieses Zimmer hier 270 Franken, oder? Warm. Und das ist sehr günstig. Die Infrastruktur ist so, wie sie ist, oder? Ist nicht besonders schön, nicht so technisch wie jetzt in Zürich oder so. Aber es funktioniert, meistens jedenfalls. Und du hast etwas, was du hier mit der Natur und den Eindrücken, die hast du in der großen Stadt nicht. Das ist etwas. Und wenn das Wetter schön ist, dann musst du nicht arbeiten. Dann nimmst du das Mountainbike und machst eine Tour. Oder im Winter Schneeschuhe und hochlaufen oder mit den Tourenski. Das ist super. Man kannst in Zürich nicht. Sia interpresa è prest la sula che ha er la sedia qua. Las bleras interpresas giuvnas fan coworking, vegnan per in per gis per luvrar intensiv, sainza ver in agen biro qua. Perquai er anc plitost vit es zulers. Er Roland Duss è in da quest startups ch'in betg aschi savens qua. El è, ins savess gir, mei cun in pe ei casti. Biro fa el da tgea anor. El casti ha el, sch'el drova, il luvratori, ner sch'el drova ina dallas stanzas da sesida. Per el ei Löwenberg mei ina staziun. El ha gia plans per in agen bietg da commerzi en la zona da commerzi da Schluein. Il ses product, ina plima per ir cun skis. Die Idee ist, dass man eigentlich wie eine Federung bei einem Velo hat. Wie wenn man ein Mountainbike hat, das eine Federung hat, dass der Ski kann nachgeben kann. Wir können so die Schläge federn, wenn man da geradeaus fährt, lässt der Gummi so eine minime Federung zu, aber hohe Kräfte vom Körper nimmt, von Knien auf Gelenke gehen. Federn tut der Gummi. Das sind ganz minime Wege. Also wenn man jetzt so einen Punkt anschaut, nehmen wir da rein raus. Ja. Das sind die minimen Wege, die das nachher federt. Wir haben von Löwenberg die Räumlichkeiten jetzt kostenfrei zur Verfügung gestellt bekommen. Wir haben gleichzeitig aber auch unsere Werkstatt, die wir haben, gesagt, dass wir auf Anfrage die darf mitbenutzen durch andere Löwenberg Teilnehmer, also Löwenberg Startups. Man ist gefühlt nicht allein. Es sind andere, die in der ähnlichen Phase sind. Es sind die Gespräche, die interessant sind. Es sind die Räumlichkeiten, die da sind, die man nutzen kann. Es ist schon anders, wenn man einfach daheim im Keller für sich immer alleine das macht. Was vielleicht auch auffällt, wir haben die meisten Türen sind jetzt gestrichen. Luvratoris gratuits, biros bumartgers, ina infrastructura scaldada. Ed il casti viva puspei. All'uniun, qua hani gest ina radunanza generala, procura per tot quai. Ad Egna e meins vegnan ensemel ils liungs en la sala dils liungs per festeggiar il casti a forza era in po sesez. Mo faci, sainza lur engaschamaint e sainza lur raps n'has nuot qua. Er bicha tar ella sin la quarta alzada c'è missera Sturzenegger. Ella è quella che presti pli bler a casti. Ella vien dalla California, stat a Schluein, dat uras da ballet, sault, yoga e clavazin. I wasn't sure if ballet would work in such a small region, but between Chur and Disentis, there's no other ballet schools. And I noticed that the children, the teenagers, and now even adults, the classes are filling up because they like it and they couldn't reach it before. Other side. Rond de jambe. Stay. Arabesque. When I moved in December of 2021, I was basically alone here during the evenings, especially in this huge house. And since then, it's a slow step-by-step progress, I think, of people moving in and also people spending time here. And we're starting to see each other in the hallways. And I love coming to work and seeing what the other artists are working on and just chit-chat. Ed aschia ei il casti da Löwenberg, ins savess prest gir, sedesdau ord la sien dalla Rosaspigna. I could imagine in the future Löwenberg being that place where people from Schluein and then maybe Surselva come together, even just for a coffee or to work in the co-working space. Or it would be really beautiful. Thank you.